Gele berki kandak dari Babang Sahrul. Lagu bakanda anjur budi si Patuang Kainggo. Lagu si Patuang Kainggo. Basaba Sosudiko Buya Paki Sarto Damas. Oh dia lagunya Oya Abacang. Kok lakonnya Abacang baca itu ya. Batu galak. Abang Ampos. Abang Ampos. Apa tay? Boleh minta temani cik bang? Temani ke siapa minta? Kabang. Kabang. Jadi ya. Sabar deh. Abang Ampas. Oi. Le boleh minta air putih pakai pipet. Boleh, sabar deh. Tapi nak jando mantan. Ya, jadi. Okey. Ah. Papa. Oh. Ya temani siapa dia? Ayo putih angin minum buku ya. Hai bakanda si Patuang Kainggo ala batigo kami badendang Hai lapane maaden mangijo-ngijo Kirona tula bini urang Pata hati dan dibue Dek kanduang mak paminan urang Sangai tarumi denai mangece Hati rusua bangan nabi imbang Tukang kamera indah mandanga lapane awak adek manggilinya de abang dona kece anabaa pado kami beko marabo-rabo rancak bulo anak nan gadiko gak duo layantan kamu ko Ayah putih pakai pipet de ambo Rai kadi agiana malam ko Oi nan bakanda Allah dibari Rai bagurau lasa malam ko Oi anak kanduang tarimo kasih Lalape awi apa dibueknya Manangi si Patuang Kainggap Baru kainggapnya terbang-terbang supir serak Serapik rawun jojonan sayang Oi bahkan tak ada kalagu iko Ai derang banyak danga malam ko Asalai sawu masuk YouTube juwo Biar badendang bantu arang gilo Manangi si Patuang Kainggo Baru malayo dia lauran Sapi ciang ai mato tak lalo Ai abang Wandi juwo tak bayang Ayah Bang Wandi Sumando denai Sungui di biasa mui pairiang Nambah muloma denai kakanai Ayah dia hitam denai gak kaliang Manangi si Patuang Kainggo Baru Kainggo nyota tabang Manangi oh denai de aro Kendaki tonggak labini urang Apa amrilnya Allah mandake Laba bagi rasa kisah malam ko Isu atibo tahun 2002 ampe Apa kami tolong aja suaro Manangi si Patuang Kainggo baru malayo dia lauran
lah jadi ay ladang orang. De apa Amril karena lai datang, apa Arilson nyolai di siko, apa Amril tadi Allah menyumbang, ay dari Pak Arilson di nanti pulo, manangi mencari nan hilang indah alai kabasuo, siang malam kandung tabayang, anta jo apo dan puju amato. Baca nang dua Aisyah malam ko alawa samo awak balagu batanyo ambo kamak datuk tan gindo oi mak datuk kamaju atau anaknyo manangi sifat tuang kainggo mangko kainggo nyo tabang juo mangkonyo kamana kantanyo amak dek samo di situ kaduonyo mak datuk Dari Tagaru tukang poca Pak Jorong kata Bejawik di pantun Rina Sabatago lah talambe Rina non Pak Arilson lah tibo di rumah sebab suruh izin Leo pendek kok disiko juga Leo tentu maju lah Leo kemuko cako ya pesan dari tukang poca Tagaru satu Pak Jorong. Oke lanjut bos oi olah bos tuh ange nge tuh kan dibuka iyo buka tolong buka teh baju nur dompet Oke, kok buka lah ya. Kok ada orang menyuruh aja kok beko pasang lek ya. Santi yang ya. Siti Nurbiai ko sabana gata, kampos 10 minta buka malamku. Ayah Pak Arilson lah tibo di rumah, mungkin tukang poca mengganti karanyo. Manangi si pacong kainggo baru malayo dia laurang. Hai manangi si pacong kainggo baru malayo dia laurang. Yalah, Babang Sahrul ya kita tinggalkan ke lagu Sepatong Kenggo.